Le Bello, il figlio di Iobbano E che fintus! Non mi ricorda King Kong Non ti hanno visto Velace Con il risco non ti ha visto Per esempio ti ha visto quando ti ha sparato Perché ho la paura per l'esecuzione Ma secondo me Se tu fai esecuzioni brutalissime Forse ti scappano Non penso E se ti rendono più in conto Fatecelo sapere voi nei commenti Voi per modili Esatto Allora qua c'è una buona buona Sto andando più munizioni qua che nell'altra puntata ragazzi Sì altre puntate pasticche di trotapina Basta Tipo ora? Appunto Ma tipo quelle voci che sentivamo nelle vecchie puntate Non ci sono più Che cazzo fa? Sono uscito da qua Vabbè ragazzi sono uscito da qua Ma a parte che secondo me mi sto facendo venire il vomito A me è sicuro Che cazzo è? I fantasmi Uno è affianco al container Ragazzi io non ho mai visto una pistola mitragliatrice del genere Non l'ho mai vista Oh yes Peccato Peccato Ceci point l'ha giunto I ceci A proposito ragazzi oggi mi sono mangiato pasta e ceci Cazzo è vero Ora che ci penso è vero mangiato ceci oggi Cioè ragazzi questo cecchino su sei colpi Cinque ne fa sbagliate Oh Mamma quante teste fracassate A caso Secondo me non devi scendere di qua Arrambicarti di qua Allora intanto c'è un altro Non so che Un basso a destra Un basso a destra? Lo vedi? Eh no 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 Sì questo è impossibile proprio Eh episode 2 Ti chiami cecchino forever Dimostra la tua busta paga Beh cecchino E l'ho preso in testa E l'ho preso in testa Ragazzi porna Porna No no l'ho preso in testa Ah guarda si faceva lo zoom Con la posta di era Con Cioè ragazzi L'ho preso in testa da Senza zoom Lontanissimo E senza zoom Senza zoom Zoom Senza zoom Come un professore mio Ma chi pensavo che fossi morto? Ma ce n'è un altro Io non lo sento sparato Ciao Paolo Paolo Beat Le veline Non so perché ho detto Le veline comunque Io la miseria Che faccia sexy comunque Non riesco a prendere più Il zemerino che è Il colmerino Le spalle Secondo me fra poco muore Che? Lui Lui Tra poco muore Che? Lui E che devo dire tu? Vai no pecca Ma forse perdi un po' di energia Quando accade Forse Tanto ho chiesto di tranquillo Se ne vedete il cuore Non lo sento io Se non posso senta loro Non ti sento? Poco l'avverto Tanto ho chiesto di tranquillo Che non muore Ecco ragazzi Non sono morti in ora E' arrivato il momento Di muovire Tanto raga Non l'ammazzano Con una metalliatrice Anzi scusate Non l'ammazzano Con un gecchino Che sbaglia 5 colpi E lo stesso Puglia Si sta caccando Sotto il nostro PS2 Sinistra E' l'ombra No Corgi all'ombra E' Destra Ok E' sparito E' sparito Franguzzo Non l'ammazzano Con un gecchino Che sbaglia 5 colpi E lo stesso Puglia Henry eccoci qua Finalmente è riuscito Ad ammazzare Quel gecchino Del Capriolo Ragazzi Ma perché ne stanno Spondendo dietro Fai il mitra Ah non stanno arrivando Non ne ho più visto Pare Pare Ecco lì Uno t'ha visto T'hanno visto Cioè ragazzi Vi fa più male Lui a loro Che giubbottano Di proiettile Che loro A lui Che non ce l'ha Io Giubbotto Andri Croiettile No no Lui c'è un'altra Protezione Oddio Ti sto levando Sto levando Oh no Non è un'altra Protezione Eh si La dico Dipende La dico o no Ripeto La dico o no Ripeto La dico Durex Guarda ragazzi Si con la protezione E' da dove sono venuti loro Venuti non in quel senso Dove sono giunti questi No Di qua Questa porta Impossibile Una porta Una porta Una porta che porta Una porta Secondo me In base alle travi Devi scendere forse così in base alle travi Eh ce ne sono altri Eh ho visto Non ti avevano visto Praticamente Stanno arrivando Il cecchino Come dice Batman Elimina prima la bilancia più forte Non te lo consiglio Non te lo consiglio Una fondomile Ragazzi Sto notando comunque Dal ps2 Che i comandi Fanno schifo Ti consiglio il mitra Ci metti troppo tempo Tu dici Ci metti troppo tempo a mirarli Quello è già sparato Ma non la prendi il mitra Allora Io Non so cosa dirgli ragazzi Non so come aiutarlo Io ho fatto la vecchia sinistra Ora gli hai fatto il lobo destro Mi manda in danno lobo Lobo The main man Guarda questo Cioè ragazzi Non mi vedi Nascondino Sto giocando a nascondino Tanno libera tutti Addio Un due tre stella Gli ha boccato la vacca Eh Girovaga con il mitra Non si sa mai che arriva Beh vicina I Pinnoluz Nonna Pina Ti pensa sempre comunque Pure qua ci sono Beh Nonna Pina Ti pensa sempre Beh Qualcosa ne dice Qua ce n'è il ricolto Che mi aspetta Pesito fermo Fermati Direi di concludere qua la puntata Ok E lascerei la continuazione Alla prossima Va bene Come andrà a finire Riuscirà Cicchino Forever Andrà avanti E straordinato Ho visto l'ultimo minuto Con quello di appunto Sì Grande stella Ragazzi Ho detto questo È tutto Un ultimo colpo d'agliolo Ok Vai Ciao ragazzi Ciao Ci vediamo alla prossima Tonda Tonda Tonda